Weekend caan hman sunglawi zetin nan hmang cio maw? Zanlam ni a liam ven tein nitin tein na nunnak check sal awla thil ṭha Pathian hmin sunlawinak ah Pathian duhmi tuan ziangmi na tuah suak, na tumtahmi zarhkhat sungah ziangmi na tuah suak ih na tuah lomi ti check sal awla na tuahmi thil ṭha Pathian in tuah thuak thei ding a lo bawmmi ah Pathian hnen lungawi thu sim aw. Na tuah lomi a um sile ziang ruangah na tuah lo tiah hmaizarh ah thaisun ah thil ṭha tuah suak dingin na tumtahmi tuah suak dingin zuam aw. Na palhmi um sile ngaithiam dilmi ṭul ah ngaithiam dil awla Pathian hnenah ngaithiam dil aw. Nitin tein na caan hmanpimi kha na rualpi zo thawn caan na hmang ti zoh sal aw. Na rualpi i sim awla na hmailam zo vek na si ding ti ka lo sim ding tiah an ti ṭheu vekin tuisun nikhat sungah, tuzarh sungah zo vek minung thawn nan kom aw, na topi, na hnaṭuanpi, na tlanpi, na kom duhmi pawl kha nangmah zo na si ti langtertu an si. Mi siatnak, ṭhatlonak, mi hnukthlaknak, beidonnak, thanaunak, thil ṭha lo tuahnak dingah tuahtu pawl thawn nan to tlang maw? Asilole duhdawtnak, thil ṭha, lungawinak, ṭhansonak, na nunnak lo thlengtu ding thil ṭha, thu ṭha relnak cabuai parah nan to khawm maw? Sincaw nan ei tikah, motor nan to tikah, lamzin nan feh tlang tikah na caan na hmanpimi pawl kha zo vek minung thawn hmang ti kha check sal ringring aw. Thaisun si thokin nitin tein na caan hman dan ding kha check fel awla ziangmi ka tuah ding, thupipi ka tuah tengteng ding ziang pawl an si. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a thupi bik na retmi pawl kha thupi pakhatnak, pahnihnak, pathumnak tiah ret awla nitin tein Pathian thawi caan hman kha hrelh hlah aw. Bible siar thlacam in daite Pathian hmaiah daite na um ding le nitin tein na kiangkap ah na umpi ding caan hmanpi ding kha hril aw. Thu ṭha lo, thusia, mi siatnak relnak le mi huatnak, dodalnak, ṭhatlonak caan na hmang silen kha kha nangmah sinak langtertu a si, na hmailam na si dingmi kha na rel cia a langtertu a si. Cunakin Pathian thawn caan hmannak kha thupi bik ah ret awla Bible siar thlacamnak cui tlunah caan na hmanpi dingmi pawl kha zo vek thawn caan kan hmang ding, duhdawtnak, thil ṭha, nangmah nunnak lo thlengtu ding, ṭhansonak, hmailam lo pantertu ding, hlawknak, ṭhatnak a suahtertu le a thianghlimmi, a dik felmi, a ṭhami thawn caan hmang aw. Cu nitin tein na nunnak kha lak i khawram len si loin na thih tiang zir rero, ṭhangso rero, hmalam pan vivo dingmi kan si. Pathian in in pekmi ah thil ṭha lo in pe dah lo. Nikhat caan ṭha in pek a si cun a ṭhami a si. Nunnak in pek si nunnak hi a ṭhami a si. Cucu nang le kei in kan hman sual sile kanmah ih ṭuanvo si. Pathian in ruahnak, khuaruah theinak, fimnak in pek, Thlarau Thianghlim in in umpi. Cucu amah hmin sunlawinak, amah tumtahmi kan ṭuan suak thei dingah nikhat nikhat ṭha sinsin, ṭhangso sinsin ih nung ding, kan caan hmang dingmi kan si. Pathian ṭhatnak cen in nitin tein nunnak ṭhansonak hmalam pan thei ding hmang thiamtu ding sin Pathian in thluasuah lo hram seh. God bless you.